Rannsóknarstofa í máltilningun tekur þátt í hugustuþingi 2016, RÍM, og í þetta sinn, í þessari málstofu ætlum við að tala um tilningun og kennslu erlenda tungumála. Og fyrst er það Ásta Ingibjörnsdóttir sem mun tala um leiklistarnotkun í tungumálakennslu og þá sérstaklega með færðin þáttinn tjáning á töluðu máli. Og það er mikilvægt að hlúa að tjáningu töluðu máli þar sem að í akademísku námi er lögð mikil áhersla á skrifin, ritgerðaskrif og akademísku vinnubrögð, að gleyma ekki þessum færðin þætti. Og ég mun segja frá þessari reynslu að nota leiklist í tungumálakennslu. Síðan munum Brynhildur Ragnarsdóttir og Þórhildur Oddsdóttir skýra frá könnun sem var gerð 2015-2016 í 10. bekk grunnskóla um stöðu norrænna tungumála í íslensku skólakerfi og líka sérstaklega dönskunar. Hver er staða dönskunar í skólakerfinu og norrænna tungumála yfirleitt?